Ҫитес ҫул иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗн эмблемине суйланӑ. Ӑна интернет-сасӑлав ирттерсе палӑртнӑ. Росстат ирттернӗ конкурса 347 ӗҫ ярса панӑ. Анчах та 277-шне интернет-сасӑлава хутшӑнтарман. Мӗншӗн тесен вӗсем конкурс йӗркине тивӗҫтермен. Тырӑ килти ӳкернӗ Самар облаҫӗнчи Сызран хулинче пурӑнакан Наталья Иванова ҫӗнтернӗ.